Тюре жара іш пүлімінче дұрышыны бегін алыплан маш. Спортрада шүйдінізем дывад. Шербир айнынче Азамат физкультуруба спорт комплексінче Чываш республикин патшалық влаш организем вырынды хайды дымлықыра вай гураганзем вынултымы шкод ирдеген спартакиадан финалінче амартыреш. Канаш елджик шамыржы сындервыри. Спартакиадына Кашни район бахуларан чывайлы спортсмензем кезечетне. Спорт уявне ертересі перен республикара хыне евер ыры ела бұлзадычы. Омырдыва республикари район бахулазынчын алыдығыр ушкын кезечетне. Шылдалық тұрышыбек патшалық организынчы тұрыжағанзем спортын терлі енебет ұбышна. Финалды омырды шыврай жетсібе ұжылджы. Шагынбек омырдызем ертерне халыға. Чуваш республикин халыхне прештерет прле шлезе худшынза малала адаванза пума полужать. Дар свои шер жулгайла Британия утравезенже шуралны бүлінде перен жер жывраку спорт тезе шамрық шутланать. Онаку малаганзем бара чилайын. Ибир шақ спорттық кеадыра пиде халаспа худшын атпыр менжін дезен терлі-терлі хамырын паллаганезімді тел болза, ибир тубу жатпыр. Кам кыжал лайықырақ спортбаз анимация дывад, кам хыне лайықырақты дать тезе. Шақ спорт бере малала да эшре пулушма, тұрышма болужать. Чуваш республикин почтахин администрациян ушкане шывра хывардыже себе паремыш вырына духре. Дар свыля завара спорт министерствинже вайгураган зенеші дегенне пулмаре. Чуваш Андрей ялгужалық министерстве волейбола выляза паремыш вырын ежінче. Республика Кларом Вали Елизавета Зайцева, Игорь Зверев.